daaih duqv buangh loh zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi aengx mingh huaav nyaanh lamz, mingh zorqv nyaanh. Mbuo nyaanh daaih huaav nyaanh lamz, mienh muoz-doic. Nyutc ziux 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 jienv mba'nziu mv baac se juangv nyei ong-hoc, mienh muoz-doic, nyutc naaiv. Ninh mv jorm oc, nyutc juangv nyei nyutc oc. Zanc naaiv laangh ndorqc. Zanc naaiv gorngv mienh muoz-doic, mv zuqc gorngv mbuo maaih nyaanh zuqc mingh nyaanh lamz nor, mv zeiz lorz mbuo nyaanh naaic. Deic-bung naaiv ninh daaih njiec naaic nzengc nyei, meih maaih mbu'ziex ndorn ninh daaih naaic, nongh daaih mingh naaic zorqv. Meih mingh zorqv ndamc mv duqv, zanc naaic hnangv. Yie mingh zorqv dangh nyaanh. Mv zorqv yaac oix zuqc zorqv, nyaanh naaic oix zuqc longc nyei. Ninh mv haih daaih lorz mbuo, ninh daaih taux mbaengx daaih, daaih taux mbuo nyaanh lamz daaih, naaiv mbuo nongc mbuo mingh nyaanh lamz zorqv. Duqv aqv. Ninh huaav zuov jienv mbuo nyei. Jienv norm hmuangx loh, mienh muoz-doic. Namx nyei oc. Zorqv lui lapv nzoih. Buatc gaengh ga'ndau cuotv nyutc mv baac daaih namx nyei. Nyutc namx. Nyutc jaa hnamv deix nyutc zien, mienh muoz-doic, buatc cuotv nyutc nyei mv baac daaih mv hnangv bun hnamv oc. In a quarter mile, turn right onto Alamo Drive. Mangc gaax, norm ga'naaiv dorh jiex mi'aqv loh. Mingh lorz nyaanh lamz loh, mienh muoz-doic. Jiex mv bung jauv daaih, mienh muoz-doic. Ganh nyei mingh mangc gaax nor. Mv gaengh daaih nzunc oc, mv bung jauv naaiv. Daauh nzunc daaih hnangv. Mingh haaix daaih buangh douz siqv. Mingh haaix yaac buangh douz siqv. Yie normh biouv loh, mienh muoz-doic, zanc cuotv normh daaih liuz duqv mbu'ziex hlaax nyieqc aqv, เดือน 3 oc. Janx nyei 5 hlaax cuotv, feix, hmz, luoqc, cietv, betv, juov hlaax, mv baac camv hlaax deix nyei. Camv hlaax deix cingx biouv lorqc. Mbuo mv funx, ih hnoi daaih buatc biouv nyei, ih hnoi buatc cuotv maeng daaih wuov, mv baeqc wuov. Mbuo mv funx, mv funx longx, guaih yiem hnangv wuov. Ndau nyungc naaiv, dongh ndau mbiaauc maengx bung nyungc naaiv ninh mv biouv. Gaax taux douz siqv daaih. Mingh haaix daaih buangh douz siqv nor, mienh muoz-doic naaiv. Juang loh, mienh muoz-doic, yiem naaiv mingh wuov douc aqv, cuotv ka'ndau aqv, luic jorm luic siouv, zorqv muoc ndongx nzoih, bun gaengh zuqc butv haa goux jienv ganh nyei buonv-sin, se dongh hingh joux diuh jauv. Butv haa daaih naaiv zoux korngc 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 korngc. Dangh nzengc gamh nziex aqv, gamh nziex jiex mienh aqv. Hnangv naaic, hnyouv zoux mv maaih baengh orn aqv. Jangx jangx wuov, daaih deix jiex dauh jiex dauh naaic, longx jiex daaih goux jienv mv dungx korngc naaiv daaih, yaac mv zuqc hnamv, mv zuqc kuaix hnyouv. Niaa, valley niaa, daaih norm niaa, dangh bieqc naaiv maaih, naaiv ninh maaih qiex maaih ga'naaiv nyanc laaix nor naaic. At the light, turn left onto Nut Tree Road. Mv go ndongc haaix mbuo lorz mienh muoz-doic dauh dauh lov gorngv aqv. Zanc ndau mingh mbiaauc bung nor, guinh mingh mbiaauc bung nor, mbuo dauh mienh waac, mingh mbiaauc bung nor, ndau dangh siqv nor liuz, mv maaih dangh mv go ndongc haaix. O, mingh mbiaauc liuz mingh zaaix yie qiex maengx daaih dorngx mbuo. Yie ndau deix dorngx mienh muoz-doic ndau dorngx mv go ndongc haaix lorqc. Norm mv kangv sic naaiv naaiv. Jiex naaiv nor ninh gorngv, jiex diuv, jiex diuv daaih yiem zaaix bung jauv. Ndau deix dorngx zeiv, mangc gaax mingh gaax. Take the next left, then turn right. O, ndau niaa, jiex maengx niaa. Taux dongh mienh muoz-doic ndau naaiv nzaangc siqv naaiv, yie lorz dorngx dingh dangh cie liuz, yie bieqc mingh ndau wuov zorqv dangh nyaanh. Cuotv cie deix muoz-doic dongh norm biauv naaiv, nyaanh lamz daaih naaiv, dongh norm biauv naaiv. Yie bieqc naaiv gu'nyuoz zorqv nyaanh. Yiem jienv daaih hei, maaiz maaic nyei hei la'haaix dorngx naaiv muoz-doic yaac naaiv. Yie bieqc naaiv gu'nyuoz mingh mangc gaax haaix nor oc, zorqv dangh nyaanh. Zorqv duqv nyaanh daaih loh muoz-doic. Cuotv gu'nyuoz loh. Nzuonx, jiu jienv, nzuonx loh. Jiu jienv nyei. Nzuonx taux ndaamv-jauv daaih mienh muoz-doic. In a quarter mile, turn left onto Beeler Drive. Mingh haaix yaac heuc dauh lov dorh yie mbuo mingh. Yie ganh nyei banh zeic naaiv yietc nyungc zoux mv cuotv, mv maaih dauh lov dorh naaiv. Hnangv nor gorngv wuov hnangv lomh dapv bieqc buoqc nyei nor. Mienh lov mienh muoz-doic. Turn left onto Shasta Drive. Mv lauh, mv lauh hmuangx lo ih zanc naaiv, za'biei dimv mi'aqv. Nduqc dangh hnangv nziemx nyei muoz-doic zanc naaiv. Lengh duqv biaa dimv ziepc lengh nyei dorngx mv bei hnangv nziemx nyei muoz-doic zanc naaiv. Aengx bieqc ziepc norm hlaax naaiv ninh aengx jiez gorn daaih. Turn left onto Shasta Drive. Ninh aengx ndaauv jienv mi'aqv. Naaiv baeng zaqc jiu huaav duqv taux huaav nyei zeiz. Mv hitv daaih hmuangx deix muoz-doic mingh taux yaac daaih cien naaiv nor zaeqv naaiv. Yiem zuqc naaiv deic-bung zaeqv, deic-bung cie zaeqv nyei dorngx. A'hnoi faaux diuh, faaux diuh taux UCLF. Hlaax zuqc mingh zorqv nyaanh mingh muoz-doic. Janx-juiz nyaanh jiex mbuo nyei, mbuo nyei mbaengx daaih mbuo nongc mbuo mingh zorqv. Lutv ziangh guanh ziangh guanh nyei ga'naaiv mi'aqv loh. Muoz-doic mangc gaax ndau norm maah, ndaauv ndaauv aqv. Faatv faatv mienh muoz-doic, naaiv deic-bung mienh mingh zoux liangx zoux ndeic nzuonx aqv, muoz-doic hitv naaiv. Mienh mingh zoux liangx zoux ndeic nzuonx daaih, fungx faatv fungx faatv nyei. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc, zornc jienv mi'aqv duqv, zornc nyaanh yaac daaih. Buangh mbuo dih norm clip baengh orn nyei oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc.